Pakriban huköm meunyoe ureueng inong taiplueng itinggai di lakoe, rasa lakoe mantong sayang keu jih, bak takalon rumoh tangga pih mantong hana pernah karu. Nyang lôn kalon-kalon, karena lôn teumasok keuluwarga jih, baru dua boh aneuk, tapi jih ka iplueng. Jadi nyang keunyan dua boh pertanyaan tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyang peutama, geutanyoe ureueng agam Islam jeuet meukawen ngon kafé kitabiah, kafirah, ureueng inong nyang kafé kitabi. Berarti ngon Yahudi jeuet meukawen, ngon Nasrani jeuet meukawen. Tapi Yahudi nyang berpegang kepada kitab Taurat ataupun Injil nyang asli, nyang neuteurimong lé Nabi Musa. Nyang neuteurimong lé Nabi Isa. Meunyoe nyang Nasrani lom nyoe, nyan kon lé kitab nyang asli. Meunyoe tarumpok kafé kitabi nyang beutôi-beutôi jih berpegang lagée lam Taurat, lagée lam Injil nyang hana diubah-ubah lom, nyan sah meunikah. Kafé kitabi. Kan? Na jalan berarti geutanyoe ureueng agam meukawen ngon kafé kitabi. Ureueng inong hana cara hanjeuet meukawen ngon agam kitabi. Hanjeuet. Ureueng inong linto gobnyan kafé, kafé kitabi hanjeuet. Ureueng agam peurumoh gobnyan kafé kitabi jeuet. Tapi syarat nyang berpegang dengan Injil dan Taurat nyang neuteurimong lé Nabi Isa. Hanjeuet nyang ata inoe, nyang pat tarumpok tu. Nyang saboh. Nyang keudua, nyang plueng bunoe apa tanyong nyan cit nusyuz, nyan nusyuz, nyan nusyuz. Nyang nyan hanjeuet jamak kasar, nyang peutama ilée. Nyang keudua, lagée ka tabaca kitab bunoe. Nyan, meunyoe hana geuwoe lé lagée lakée izin bak linto, hana seuleusai. Wallahu a'lam.